Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Gumatangak man iti agas ken tinapay, Kagawad. Ania dayta nakabatay dita a bagam? Nagamo metten dayta a billit. Insagut kaniak ni lakayko daytoy, Kagawad. Martinez daytoy a billit. Ammona pay a tuladen ti mangngegna a sao. Ha? Makasao aya met iti sao ti tao ti billit? Makasao, Kagawad. Isu a patpatgek daytoy a billit. Pasaray no adda papanak ket sumursurot. Agbatay ditoy a bagak wenno ditoy ulok. Ah, imbag a ta dina rugitan dayta ulom. Saan, Kagawad. Nanakem daytoy a billit. Ammona ti madi ken saan. Ha? Ammo aya met ti billit ti madi ken saan? Saan man, Kagawad. Duma toy Martinezko. Nalaing daytoy. Saan a gagangay a billit daytoy. Ay na, nagamo metten dayta a billit, ta nagbatay pay dita ulom. Talaga nga adu ti umapal ditoy a Martinezko, Kapitana. Awan ngamin kastoyda. Ay, kasta kadi. Ania ngay ti ipakpakanmo dita a billit? Komporme a. Uray naluom a prutas ken insekto, kanenna, Kapitana. Aya? Diak la maanusan ti agtaraken iti kasta. Ay, ibulosmo laengen tapno makaammo nga agbirok iti kanenna. Saanko a mabalin nga ibulos ta agsangit ti anakko. Ngamin, adu ti ubbing nga umapal no makitada ti Martinez ti anakko. Mare, lakuannak man iti gatas. Gatas ti ginatang itay ni Pamela. Gatas met kenka, Mare. Ah, awan, nasabatko itay. Ipannakkelna ti kaadda ti Martinez a tarakenna. Nalaing kano ket daydiay a billit. Saanko nga apalan ti kaadda ti Martinezna. Dinak met matulongan ti Martinez iti trabahok. Uray siak a. Ken saanko a pagesman ti agtaraken iti billit. Ay ngem, bilibak. Ta saan a nakatangkal, ngem saan met a pumanaw. Wen a, ta ubing pay laeng, isu a saan pay a pumanaw. Ngem no adda makasarak kenkuana a padana a Martinez, patiem met a saan a sumurot iti kaduana. Ania dayta iggemmo, pare? Kasla umok met ti billit. Napidotko man idiay dalan, pare. Ay. Natinnag siguro iti kayaw. Ay, taraknem kadi dayta? Ay, kapilitan a, pare. Saan met ngarud a mabalin a sidaen tapno itunaw. Apay a sidaem ket urbon pay? Pudno dayta, pare. Ay, maasianak ngamin. Ta nabilagda idiay dalan a nakanganga. Dumawdawatda iti kanenda. Ay, inka ngarud pakanen idan a. Ni, ngumanangada nga agpayso. Uray la mabinnat ti tengedda a mangingatngato iti sippitda a dumawdawat iti kanenda. Aw, apay dagita sibong ti billit? Dimo kunaen nga amponem dagita? Mabalin kadi nga amponem ti dadduma, Kuarog? Uppatda, sagduduada. Kasano no innak agpasada? Dayta ket billit ti itugtugotko. Innak ngaruden, ta innak pay mangkita iti kanenda. Sige. Kasla isun ti pannakaanakmon a, Tata Badong. Ay, ditaka man laengen. Panawankan. Ikkatek man pay ti wedding ringko ditoy ramayko, ta innak aglaba. Ay, ikabilko man pay ditoy lamisaan. Ay, Billit. Ditoyka pay laeng wen, ta innak aglaba. Ay, wen gayam. Innak pay gumatang iti sabon idiay tersena. Awan gayam sabon a paglabak. Ay, ibatik pay laeng ti lalabak. Ta innak man gumatang iti sabon. Kagawad, lakuannak man iti sabon. Aglabaak koma, ngem awan gayam sabonmi. Agurayka. Awan met ita diay Martinezmo a nakabatay dita a bagam. Banbantayanna ti lalabaak, kagawad. Imbatik ngamin ti lalabaak iti ruar ti balaymi ta immayak ditoy. Ammo aya met ti billit a bantayan ti lalabaan inton rinugitanna? Saan kadi nga imbagak a nanakem ti billitko, kagawad? Dinanto aramiden ti mangrugit iti alikamenko. Ay, ket nagsayaaten no kasta ngay. Billit nga addaan nakem. Apay a nakamisuot ka, kagawad? Adda kadi kinaapayo? Awan met, Kuarog. Kasla man masuronak no ibaga ni Pamela a nanakem ti billitna. Adda aya met nanakem a billit? Dayta ket billit ti pakasursuronam, kagawad. Billit laeng. Ay, diak man ammo. No iparammagna ti billitna, ay, diak magustuan a denggen. Di saanmo a dengdenggen tapno saanka a masuron. Alangan nga apputek ti lapayagko no iparammagna manen ti kinalaing kano ti billitna. Antay, masuronka kadi no mangmangngegmo ti panangiparparammag ni Pamela iti billitna? Nay, apay ta billit? Adda nga agpayso Martinez ni Pamela. Nakitak idi a nakabatay iti abagana. Masuron ngamin ni Kagawad Kuanang no kanayon nga iparammag ni Pamela diay billitna. Ay, no siak, saan a dayta billit ti pakadadaelan ti moodko. Makakatawaak ngarud ken ni Kagawad ta napudot ti darana iti billit ni Pamela. Apay, adda kadi inaramid ti billit kenkuana ta kasuronna? Dayta ti saanko nga ammo, Antay. Amangan no adda nga agpayso, isu a napudot ti darana iti billit. Ay, nalpasakon a naglaba. Innak man idiay tersena, ta innak gumatang iti mabalin a mailuto a masida. Ay, innak pay mangala iti kuarta nga igatangko. Ha? Malagipko. Imbatik itay ditoy lamisaan ti wedding ringmi ken ni lakayko. Ay ngem, awan metten. Apay ngay? Adda ngata immay ditoy idi naglabaak? Ay, saan a mabalin. Masapul nga imbagak ken ni Kapitan ti pannakapukaw ti wedding ringko. Na, na, na. Hoy, hoy, hoy! Kasla met kinamatnaka ti al-alia. Ay, sus. Nagdardarasak ngamin, Kapitan. Adda nangtakaw iti wedding ringmi. Adda? Ay, agurayka. Asino ti nakitam a nangtakaw? Nangina kadi daydiay a wedding ring? Ay, nangina, Kapitan. Oh? Inggapu pay ni lakayko idiay abroad daydiay a balitok a singsing. Ay, nangina ngarud no kasta, a. Ay, asino ngay ti atapem a nangala? Awan met ngarud, Kapitan. Ay? Madanaganak a. Ta inton sumangpet ni lakay, amangan no atapenna nga inlakok ti singsingmi. Dinsa met Pamela ti napan dita barangay hall, Mare. Wen, Mare, limmabas itay ditoy, kasla man nadagsen ti parikutna. Dimo kadi dinamag no apay? Saan ta nagdardaras a nagna. Ay, no nagdardaras a nagna, kaawatan a nadagsen ti parikutna. Ay, ania ngata dayta a parikutna? Ita man pay. Ay, nangikabilam iti nasao a singsing? Sakbay a napanak naglaba itay, inkabilko iti lamisaan, Kapitan. Ay, siguradoka nga iti lamisaan ti nangikabilam? Wen, Kapitan. Ay, ay. Pangaasiyo kadi a ta birokenyo ti singsingko. Agunget la ketdi ni lakayko, Kapitan. Masapul a mapanta idiay balayyo ta kitaenta no adda nagnaan ti napan nagtakaw. Nagna la ketdi iti ruangan a, ta saanko nga intrangka idi napanak naglaba. Saan kadi nga iti arubayanyo laeng ti ayan ti gripo a naglabaam? Awan aya ti nakitam a simrek? Awan met, Kapitan. Agrubbuatka, ta inta idiay ayan da Pamela. Ania ti aramidenta idiay balay da Pamela, Angkel? Agpakpakaasi ngarud ta mapukpukaw ti wedding ring da. Ania? Pati kadi mapukpukaw nga allikamenna, datayo pay ti mangbirok? Ay, tulonganta a. Kaasi met no isu ti puon ti ririda nga agasawa. Ay, unay ay. Pukawenda sa agpatulong kadatayo. Apay, no adda mapukawtayo, agpatulongtayo kadi kadakuada? Ay, unayen. Apay, dika maragsakan no adda matulongam a taam. Sadino ti nangikabilam a kunam iti singsing? Ditoy a lamisaan, Kapitan. Idiay met ti naglabaak. Na, matan-awan met gayam iti ruanganyo dita naglabaam. Ay, makitam no adda sumrek. Adda kadi nakitam a simrek? Awan met ngarud, Kapitan. Idi nakabalaybayak, immunegak, ket awan metten ti singsing. Ay, na, ania diay timmayab a nangrikos kaniak? Diay naglaing a Martinez-mi a, Kapitan. Adu ti ammona dayta. Sadino ngay ti ayuyang ken pagap-aponanna dayta a billit iti rinabii? Idiay terrace, Kapitan. Idiay a matmaturog no iti rabii. Agapon idiay. Ay, Kuarog, uliem ti pagap-aponan ti billit. Ha? Apay nga uliek ti pagap-aponanna ngay, Angkel? Amangan no diak mayuli ti buksitko. Ay, awan agdanyo, Pamela. Ta inka alaen no adda ta umuliak man iti beam ti terrace-yo. Apay nga umulikayo iti beam ti terrace, Kapitan? Di met kunam nga idiay ti pagap-aponan ti billit. Wen met ketdi, ngem singsing ti mapukpukaw, saan ket a billit, Kapitan. Ay, basta masapulko ti agdan ta diak makauli. Adda agdan idiay ruar, Kapitan. Apagiso a makadanon iti beam ti terrace ti balay. Alaem, Kuarog, ta aramatek ta siak man ti mangkita iti beam. Areglado, Angkel. Nagkukuyog met da Kuarog, Kapitan, ken Pamela. Napananda ngata? Nagkukuyogda, kunam. Napananda nga agpayso? Ay, kunak man no ammom ti napananda, Mare. Nakitak ida a nagkukuyog, ngem saanko a dinamag no sadino ti papananda. Nabayag kadin a pimmanawda? Nalabit a maysa oras ti napalabas, Mare. Medyo nabayag ngarud no kasta. Nay, nangawisan ngata ni Pamela kadakuada? Lakuannak man iti maysa a beer, Mare. Na, ay, Pare Badong, nakitam kadi ti napanan da Enteng, Kuarog ken Pamela? No kaduada ni Pamela, amangan no adda inyawis ni Pamela a pagsayaatan. Ngem, apay ngay a didak inayaban? Ay, panagkunak, saan a pagsayaatan ti inyawis ni Pamela, no di ket parikut. Ha? Pagkunaam a parikut, Mare? Idi ngamin limmabas ni Pamela ket langana ti mariribukan. Inayabandak koma met a, ta nalaingak met a mangsulbar iti parikut. Aw, adtoyen ti agdan, Angkel. Sika kadi ti umuli wenno siak? Ipatakdermo ti agdan. Awanen ti adu a saludsod. Saoka la a sao. Aglisika ngarud a ta ipatakderka. Ahay. Tenggelem ti agdan ta amangan no matumba, a. Uray a, ta agpababaka met no matinnagka. Ti dakesna no agpangatoka. Adda aya met matinnag nga agpangato? Tenggelem ketdi. Ta kalay-atek man. Sige, huwag kang madanagan. Aw, ania dayta, Angkel? Singsing ti birbirokenta, a. Ngem sabalin sa met ti birbirokem. Ay, amangan no innala ti billit daytoy a singsing. Impanna ditoy aponna. Ha? Ay, masiltikak daydiay a billit no adda dita ti singsing. Ay, adda ngarud ditoy. Makitak daytoy sumilap-sumileng. Oh, ay, kunakon ket. Sinippit siguro ti billit ti singsing ket impanna ditoy. Pagarupna siguro a makan isu nga innalana. Ay, ibulosyo dayta a billit. Imbag ta dita beam ti nangipananna iti singsing. Kasanon ngay no iti adayo ket napukaw? Naggapuanyo kadi a dua? Idiay balay da Pamela ta nagpakpakaasi. Mapukpukaw ngamin ti balitok a wedding ring da. Imbag a ta nasapulanmi. Ay, wedding ring? Ay, ket imbag a ta nasarakanyo. Ay, nakasarakanyo ngay? Idiay beam ti terrace da. Idi sinipayutannak ti billit, inaatapkon nga isu ti nangsipit. Kuna ngamin ni Pamela nga awan simsimrek idiay balayda. Ay, naglukon a billit. Kunam a naglaing ti billityo. Ay ngem, loko met gayam, Pamela. Dandani napukaw ti wedding ringmo. Ay, wen ngarud, kagawad. Imbag a ta nalaing ni Kapitan. Bilibak kenkuana. Ay, unay la ketdi daydiay a billit. Naimbag ngarud a ta simmurot kenka da Kapitan ken Kuarog, ket isuda ti nakaduktal. Nasarakanda ti wedding ringmo. Wen ngarud, kagawad, agyamanak unay ken ni Kapitan. Good job manen, Kapitan! Saludokami kenka, ta sika ti nakasarak iti singsing ni Pamela. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Jun Red. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.